An bhfuil aon rud sa bhosca. Is anything in the box? An bhfuil aon rud sa bhosca. An bhfuil aon duine sa stáisiún anois. Is anyone in the station now? An bhfuil aon duine sa stáisiún anois. Tá duine sa char. There is someone in the car. Tá duine sa char. Níl aon duine sa bus. There's no one in the bus. Níl aon duine sa bus. An bhfuil aon rud sa bhosca. Is there anything in the box? An bhfuil aon rud sa bhosca. Níl aon rud sa char. There is nothing in the car. Níl aon rud sa char. Tá Seán sa bhaile. Sean is at home. Tá Seán sa bhaile. Féach. Look. Féach. Díodíobh. Good day. Díodíobh. Alani. Children. Alani. Ó féach tá an train sa stáisiún. Oh look, the train is in the station. Ó féach tá an train sa stáisiún. Ó tá a comhfuil daddy. Oh yes, but where is Daddy? Ó tá a comhfuil daddy. Féach tá sé sin. Look, there he is. Féach tá sé sin. Díodíobh Alani. Good day, children. Díodíobh Alani. Comhfuil mommy agus an car. Where is Mommy and the car? Comhfuil mommy agus an car. Féach tá sé sin sa stáisiún. Look, there she is in the station. Féach tá sé sin sa stáisiún. Ó tá mac go leor. Oh yes, all right. Ó tá mac go leor. Ag an doras. At the door. Ag an doras. Ag an tine. At the fire. Ag an tine. Ag an teach. At the house. Ag an teach. Ag an siopa. At the shop. Ag an siopa. Ag an scoil. At the school. Ag an scoil. Ag an séipéal. At the chapel. Ag an séipéal. An gcomharda. The guard. An gcomharda. An múinteoir. The teacher. An múinteoir. Tá an gcomharda ag an doras. The policeman is at the door. Tá an gcomharda ag an doras. Tá an gcomharda ag an tine. The policeman is at the fire. Tá an gcomharda ag an tine. Tá an gcomharda ag an teach. The policeman is at the house. Tá an gcomharda ag an teach. Tá an gcomharda ag an siopa. The policeman is at the shop. Tá an gcomharda ag an siopa. Tá an gcomharda ag an scoil. The policeman is at the school. Tá an gcomharda ag an scoil.
Tá gcomharda ag an séipéal. The policeman is at the chapel. Tá gcomharda ag an séipéal. Féin. Self. Féin. Shisha. She. Shisha. Ach tú féin. Accept yourself. Ach tú féin. Ella. Other. Ella. Tí dit a cheann comhfuil mammy. Good day, Sean. Where is Mammy? Tí dit a cheann comhfuil mammy. Tá sí thús ag an séipéal. She's up at the chapel. Tá sí thús ag an séipéal. Agus comhfuil sí. And where is she? Agus comhfuil sí. Tá sí muoi freisin, tá sí thíos ag an siopa. She's out also. She's down at the shop. Tá sí muoi freisin, tá sí thíos ag an siopa. Níl aon duine sa bhaile ach tú féin. There's no one at home except yourself. Níl aon duine sa bhaile ach tú féin. Níl aon duine eile an. There's no one else here. Níl aon duine eile an. Tá an búchail tine ag an tine. The sick boy is at the fire. Tá an búchail tine ag an tine. An bhfuil an cailín tanaí ag an siopa. Is the thin girl at the shop? An bhfuil an cailín tanaí ag an siopa. Níl an múntóir ag an scoil. The teacher isn't at school. Níl an múntóir ag an scoil. Níl aon duine ag an doras. There's no one at the door. Níl aon duine ag an doras. An bhfuil an rud sin ag an teach. Is that thing at the house? An bhfuil an rud sin ag an teach. Tá an bhean sin ag an séipéal. That woman is at the chapel. Tá an bhean sin ag an séipéal. Her. A bricfasta. Her breakfast. A bricfasta. Ag a béla. At her meal. Ag a béla. Ag a bricfasta. At her breakfast. Ag a bricfasta. Ag a lón. At her lunch. Ag a lón. Ag a dinner. At her dinner. Ag a dinner. Ag a té. At her tea. Ag a té. Ag a sibéir. At her supper. Ag a sibéir. An leanmh. The child. An leanmh. Na leanaí. The children. Na leanaí. Tá sí ag a béla. She is at her meal. Tá sí ag a béla. Tá sí ag a bricfasta. She is at her breakfast. Tá sí ag a bricfasta. Tá sí ag a lón. She is at her lunch. Tá sí ag a lón.
Tá sí ag a dinner. She is at her dinner. Tá sí ag a dinner. Tá sí ag a té. She is at her tea. Tá sí ag a té. Tá sí ag a sipéir. She is at her supper. Tá sí ag a sipéir. An bhfuil na lání ag an siopa anois. Are the children at the shop now? An bhfuil na lání ag an siopa anois. Níl aon duine ag an teach. There is no one at the house. Níl aon duine ag an teach. Tá mé ag an doras. I am at the door. Tá mé ag an doras. An bhfuil an cálín ag a té. Is the girl at her tea? An bhfuil an cálín ag a té. Tá an múinteoir ag a sipéir. The teacher is at her supper. Tá an múinteoir ag a sipéir. Níl na lání ag an stáisiún. The children are not at the station. Níl na lání ag an stáisiún. There. Alone. Their lunch. Alone. Go léir. All. Go léir. Fós. Yet. Fós. Cóhfuil na lání eile a cheann. Where are the other children, Sean? Cóhfuil na lání eile a cheann. Tá siad go léir sa scoil. Tá siad ag alone. They are all in the school. They are at their lunch. Tá siad go léir sa scoil. Tá siad ag alone. Agus cóhfuil an múinteoir. And where's the teacher? Agus cóhfuil an múinteoir. Tá siise sa teach. Tá sí ag a dinner. She's in the house. She's at her dinner. Tá siise sa teach. Tá sí ag a dinner. An bhfuil si ag alone fós. Is she at her lunch still? An bhfuil si ag alone fós. Tá si istí sa scoil. Yes. She's inside the school. Tá si istí sa scoil. Cóhfuil sé ar churbe. Where is he at all? Cóhfuil sé ar churbe. Ag alone. Where are you now, Sean? Cóhfuil tú anois a cheann. Tá mé istí anseo. I am in here. Tá mé istí anseo. Cóhfuil si anois. Where is she now? Cóhfuil si anois. Níl si amuigh anseo. She is not out here. Níl si amuigh anseo. Tá si amuigh sa ghordín ceart go leor. She is outside in the garden. Right enough. Tá si amuigh sa ghordín ceart go leor. Cóhfuil Seán. Where is Sean?